لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا الله يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يا مبين بك يا عظيم يا الله يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل همنا يا مبين بك يا عظيم أنت القديم قديم في الأزال أنت اللطيف لطيف لم تزال أنت القديم قديم في الأزال أنت اللطيف لطيف لم تزال عنا عزيز ما قد نزل من قديم خاطب الشديد يا الله يا أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكلها من همنا يا منودي بك يا عظيم حي قديم قديم مجيد باقي غني ولي مجيد مجيد عادل بلا ناو واحد بر رؤوف بالعبيد يا الله يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يا نبي بك يا عظيم
بيض وسود لا سيما ماحي الحسود سيف الإله ابن الوليد يا الله يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يا بك يا عظيم أنت القديم قديم في الأزل أنت اللطيف لطيف لم تزال أنت القديم قديم في الأزل أنت اللطيف لطيف لم تزال عنا زين ما قد نزل من فديه خاتم الشديد يا الله يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يا نبيس بك يا عظيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم إنه كان غفارا بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ونفسنا الشيخ الحاج اسكندر برهان الفاتح Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala khairil khalqillah sayyidina wa nabiyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumil liqa'illah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqala ta'ala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin. Amma ba'du. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hatta 'ala tamassuki bi kitabillahil aziz wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dilalata 'alal khair ibtigha wajhillah wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Malam ini kembali diberikan sehat walafiat oleh Allah
kita bisa berkumpul di majelis ini, yaitu dilanjutkan dengan ta'lim kita di dalam kitab Perukunan Nurul Hidayah. Jadi ulun dapat kitab ini dari Ustaz Imran, tolong dibacakan jadi sidin. Nah, kitab ini berasal daripada guru Iskandar Burhan, yaitu nampian tahu dulu pernah mengajar di Al-Falah Putri, guru Iskandar yang rumah sidin di Golok dulu tuh depan sidin mengarang kitab nih, lalu dibujurakan pulang nih, dibukuakan oleh Ustaz Imran di Golok juga. Nah, di sini bacakan lawan jamaah. Di dalam kitab Nurul Hidayah ini, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yaitu menjelaskan tentang tata cara beribadah. Nah, jadi karena kita berselang-seling, minggu ini kita kitab masalah perukunan, minggu dudinya kita Nasaihul Ibad, yaitu terus. Jadi selang-seling. Jadi menasehati hati ada, secara zahiriyah ada. Di bab yang pertama ini, faqala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumi fid dharaini amin. Yaitu bab yang pertama tentang istinja. Nah, jadi kalian harus tahu istinja itu apa? Istinja artinya membersihkan kotoran setelah selesai qada hajat, yaitu baik itu buang air besar atau buang air kecil. Jadi bila dia ditakoni apa itu istinja, istinja adalah membersihkan kotoran setelah selesai qada hajat, setelah buang air besar atau buang air kecil, dengan air mutlak atau batu atau kertas atau seumpamanya, sehingga hilang baunya dan bendanya dan rasanya dan warnanya. Nah, jadi boleh membersihkannya itu pertama dengan air mutlak, airnya suci lagi mensucikan. Lalu banyu itu guru aja di ember halus di kamar mandi kita tuh. Nah, cuma keran banyu tadi jangan sampai, usahakan keran banyu nih pengen diandak di ember nih, dan usahakan andakan ember itu Bapak Ibu lebih tinggi kedudukannya ketimbang tempat qada hajatnya. Jadi jangan rata mau olah jeding itu. Nah, jeding itu bahasa banjir ya kan, andakan banyu tuh Bang nampian qada hajat. Nah, usahakan airnya tetap air mutlak, artinya airnya suci lagi mensucikan. Airnya 2 kula, suci lagi mensucikan. Jadi usahakan, namun seember dulu airnya kayak apa? Nah, situ ada keran kalau. Nah, ketika pengen qada hajat, sunnah hukumnya keran tadi dihidupi. Jadi bukan dari sumber nang ember tadi, tapi sumber keran nang isinya lebih dari 2 kula, asal tetap sambung banyu itu tadi, paham lah? Nah, ini misalkan nih ember biar nih lah. Ini ember nih banyu kan pertama tadi boleh kita qada hajat, membersihinya tadi istinjanya satu dengan air mutlak. Jadi bilanya banyu tuh datangi nih ke ember tuh tadi. Nah, keran biar tadi biar hidupi otomatis bukan karena ember tadi banyunya kan, lantaran banyu dari sumber keran tadi. Jadi itu tandonnya, kalau tandonnya 2000 liter berarti melebihi 2 kula. Ukuran 2 kula itu kurang lebih 180 liter sampai 200 liter guru kita memadahkan. Nah, jadi kan kayak itu tuh usahakan kalau nyoba ember halus. Kalau nyoba tim yang bejeding ganal itu, bebak ganal itu ukuran 2 kula, airnya air suci lagi mensucikan, banyunya mutlak, tidak kotoran binatang di dalamnya, maka biasa untuk buah istinja. Nah, ini penting harus tahu ya. Makanya kadang kita ini meremehkan ini Bapak Ibu, kita meremehkannya apa? Kadang kita kada tahu asal hajat, qada hajat nih. Nah, ini penting. Nang kedua, pakai batu. Jadi boleh pakai batu. Nah, pasti berpikiran lo pagi pacangan lingsak mau pakai batu nih kan? Artinya 3 bucu batu tuh. Nah, kita memakai. Lalu paling kada jadi guru kita, wah ini jarang orang memakai batu nih. Nah, jarang pakai batu. Kalau Bang di tengah hutan kahbian atau di padang misalkan di Bukit Batu sana misalkan nih, kadi WC biar tamasya ke Bukit Batu, lalu qada hajat.
ya. Lalu hendak istinja, ambil batu tadi dia guru kita. Ambil batu 3 biji di sini. Nah, bersihkan tuh palitakan di setiap puncuknya. Seret, seret, seret palitakan. Nah, boleh tuh kayak batu. Atau seumpamanya sehingga atau kertas atau seumpamanya, wah ini kan kertas kadida nih, tisu kalau kita biasanya. Nah, boleh pakai tisu. Boleh pakai tisu asal hilang baunya dan bendanya dan rasanya dan warnanya. Nah, tuh kayak Pepian tuh menyatakan tuh kada berbau lagi, kadida bendanya jelas sudah hilang. Artinya kadida lagi. Nang kedua baunya kadida, warnanya kadida, lawan rasanya kadida. Dirasai lagi gurunya. Ada artinya bau daripada rasa tuh paham aja kalau pian sudah kadida bau keciuman bau toh. Warna kadida nang menempel lagi warnanya. Nah, itu kadida. Nah, jadi penting ini pian qada hajat. Nah, lalu kita bertakon ke guru kita pula. Jadi gurulah dirulun penting bilanya kita masuk ke kamar mandi itu, jadi kita harus memeriksa bujur terutama air. Supaya bila masuk kamar mandi itu usahakan buai hidupi banyu itu sunnah hukumnya. Hidupi banyu tuh nah. Kadang asal masuk aja kadang tahu pada banyunya mampak. Apa pian di dalam situ habar. Nah, pas hendak istinja banyunya kadida mencari batu kadida. Nah, lalu jar guru kita sekira jesidin dapat pahala nang ini jesidin nang kayak mandaki batu ini kayak apa jesidin? Jar guru kita nang mulia madahakan ujar sidin supaya dapat pahala batu nih juga kita nih kan jarang amal nang batu nih. Nah, sekira dapat pahala batu ketika pian beristinja apa buang hajat cibuk banyu segayung di sidin andak di hadapan seorang diibaratkan tuh batu jadi dapat pahala sunnah batu. Nah, ayo sampai segitunya peguruan tuh memadahkan ke kita. Jadi penting nih pian istinja ini jangan dianggap remeh. Kadang kita mohon maaf ibu istinja ini bebarang apalagi kuku pian yang panjang-panjang. Nah, walau dengan tangan kiri mungkin masih ada keciuman bau, rasa dan warnanya yang berikit bah. Jelas istinja pian tuh kada bersih sudah. Pian bawa sembahyang. Salah kira-kira sembahyangnya. Sah kada? Ayo. Kita ini secara dohir dulu boleh secara dohir itu bujur-bujur bersih dulu. Masalah batiniah ini jelas sudah kita nih membujurakan. Paling tidak secara dohiriah itu dibersihkan dulu. Jangan sampai ya. Nah, satu sudahlah. Hukum istinja itu wajib. Nah, wajib yang tahu wajib itu apabila ditinggalkan mendapat dosa, bila dikerjakan mendapat pahala. Jadi istinja itu hukumnya wajib, beberasih itu hukumnya wajib. Nah, daripada buang air besar atau buang air kecil. Nah, sunat-sunat yang dikerjakan sewaktu qada hajat. Nah, biar pian dapat pahala sunat. Satu, menyediakan air mutlak atau batu atau kertas atau seumpamanya. Nah, ya jerolon tadi sunnahnya hidupi banyu. Imbah hidupi banyu cipuk banyu segayung jesidin muka tidak batu. Mun tidak batu. Cibuk banyu sagayung andak di hadapan seorang biar dapat 2 pahala sunnah sudah. Nah, apalagi ada tisu pulang di kamar mandi itu pas benar sudah 3 buting biar dapat pahala sunnah. Dari sini aja pian bujur-bujur mengingat Rasulullah, apalagi masalah ibadat. Nah, penting. Kadang kita sembarangan kalau lah masuk ke kamar mandi tuh. Nah, ini lo padahkan pian malam ini. Jadi mulai malam ini berusaha bulah, Pak lah. Kita pakai adabnya Rasulullah. Kadang orang berilmu meremehkan adab. Adab itu jangan pian kira nah sopan santun tunduk di hadapan orang mengtoha pada kita. Ada cuma itu aja adab ketika pian istinja ini nah penting. Satu, ketika pian masuk ke dalam kamar mandi jesidin tadi sunnahnya dikerjakan waktu qada hajat. Satu, menyediakan air mutlak ya julun tadi keran hidupi kalau kerannya mati. Nang kedua bawa batu, kadida kawa mencari batu kita ini mohon maaf ambil banyu secibuk andak di hadapan seorang yang guru kita diibadatkan tuh batu dapat pahalanya di sini. Nah, ya.
Nang kedua menutupi kepala, jangan kada ditutup. Masuk kamar mandi tuh satu bukti kita tuh supan bujur lawan Tuhan ketika qada hajat, ditutupi kepala. Nang kedua sehingga jangan mewarisi penyakit pelupa. Ketika Tuhan biar ada pikun mengalilu masuk ke dalam kamar mandi qada hajat, usahakan ditutup kepala. Nah, ini banyak kalau orang kada memakan, sal masuk aja kamar mandi WC. Bila nyepian kawa memakai nang ini, pertama tadi batu anda, habis itu pulang sunnahnya menghidupi banyu, habis itu pulang apa mandaki tisu atau kertas di sini kada kawe ya cibuk banyu itu tadi ada di hadapan seorang. Yang kedua tutupi kepala kupiah. Kupiah sayang guru aja, kupiah sebuting-butingannya gesan sembahyang yang itu juga masa dibawa ke WC barangai anduk kah. Anduk guru aja sayang juga kalau benda terpaling-paling tuh nah terpelancing-perancing ulang. Banyak juga alasannya leh. Nang ketiga barang pian nih nah sudah ngaling-ngaling bola. Bilanya ibu-ibu pakai daster namanya panjang daster pian tuh nah selongkoyakan ke kepala tuh nah. Sekira tertutup kepala nih. Atau bapak-bapak baju tuh napa? Baju pian tuh nah selongkoyakan ke kepala pian tuh sekira tertutup kepala tuh nah, ketika qada hajat. Nih pentingnya. Makanya banyak kalau kita wahini butuh hak mengelilu. Karena bapak lawan orang bapak aku juga ada diberi makan dia lawan anakku dia. Padahal sudah sia anak pulang lantaran tuh panggawiannya jadi guru kita. Sudahnya beribadat ini tinggalannya baginya yang penyakit juga. Tapi salah satu di sini namanya bapak kan penyakit pelupa. Salah satunya bila masuk ke qada hajat kada tutup kepala. Penting kada bunyi. Biar jadi anggap remeh gawian ini pian, tapi ini nang menyempurnakan ibadah kita. Ketika pian membuang hajatnya ingat benar lawan baginda Nabi, ingat lawan Rasulullah. Sebagian di rumah kita tuh ada Rasulullah asal pian pakai. Maka bila di rumah tuh ada sebagian Rasulullah, kira-kira kada mungkin Allah tuh kada memberikan perhatian penuh di dalam rumah tuh tadi. Makanya beribadat mau beapik bila beribadat. Dari gawian nang itu kada kita remeh kada kita remehkan. Nah mulai malam ini berniat ulang ya Allah, ulun andaki nih kerudung. Karena ini musim partai dapat kerudung partai diandak. Bahwa bapaknya dapat apa? Macam-macam nenggau kesan mengupiahi menutupi kepala kan? Selongkoi kah nampak kan? Dapat lu juga surban masuk ke dalam WC dapat lo. Nah itu intinya. Dua kalau sudah dapat lah. Nang ketiga masuk WC mendulukan kaki kiri dan berdoa Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Apalah Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Nah masuk pakai kaki kiri, tapi membaca doa ini apabila ketika hendak masuk. Sebelum masuk berarti doa ya Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Jangan kena Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Doa nang itu aja nang hafal. Cukup bila kada hafal membaca bismillah atau a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Nah, masuk akan batis sendiri. Ada yang betakun lawan ulun Pak Ustadz, kalau kada ingat pang pakai kaki kiri kada hulu kanan. Bebulik lah Pak Ustadz. Kada usah bebulik. Jadi contoh kayak gini. Dan masuk nih leh, berdoa nih, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Lalu biar kita masuk kaki kanan dah. Bebulik kayak inilah, kada. Jadi biar aja sudah. Biar masuk sudah ke kamar mandi. Jadi jangan lagi membuliki bahasa beluncat kayak ini kada usah. Jadi jadi guru kita biar aja. Nah ketika pian nang lupa tuh tadi, nah ingat lawan nang melupakan tuh adalah Allah, dihitung sudah jasidin mengingat Tuhan. Nah, jika dosa dibubuliki pulang, paham pula? Nah jadi kalau pang pian kan anak mengamalkan sunnah sudah termasuk masuk nih, sudah termasuk masuk loh, buliki pulang jangan, sudah masuk ke dalam jasidin. Nah, jadi tiga adalah satu menyediakan banyu bujur-bujur.
Habis itu atau batu atau kertas umpamanya. Nang kedua menutup kepala. Nang ketiga masuk WC mendahulukan kaki kiri. Nah, jadi apa jadinya Allahumma inni ya Allah, ini bahwasanya aku a'udzubika berlindung kepada Engkau ya Allah minal khubuthi wal khaba'ith, dari syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Nah, hanya masuk ya. Nang keempat, membersihkan atau menggosok dengan tangan kiri dan setelah itu selesai lalu berdoa. Nah, jadi bila sudah tuntung, kita tuh di dalam kamar mandi atau WC, menggosoknya pakai tangan kiri. Jadi desa tahu sudah pian nih. Lalu diteliti pian lawan orang. Kenapa Rasulullah tunah menyuruh akan pakai tangan kiri ketika membuang kotoran? Ternyata di tangan kiri kita ini Bu mengandung molekul-molekul sabun. Jadi pakai tangan kiri. Nah, bila di tangan kanan ini kenapa harus pakai yang baik-baik? Makan pakai tangan kanan, sekalinya di tangan kanan ini banyak mengandung zat-zat yang mengandung kebaikan, yaitu menetralisir akan racun. Nah, sampai orang Jepang sana meneliti nangka itu. Kenapa kita orang Islam kadang-kadang memakan? Ada sedikit kalau orang nangnya mengambil mencomot makanan pakai tangan kiri, mencucuk pentolnya berdiri, makannya begitu pakai tangan kiri. Nih, hati-hati jagai. Nah, kita nih karena pakai tangan kiri, membasuh, menggusuknya kayak apa gurunya? Gosok sampai kasar. Nah, menggosoknya pakai kasar. Dan menggosok tuh kada boleh tangan kanan di empat berkecimpung nang bebanyak, paham ya? Kaca kita kayak ini kalau nah, kayak ini nih, lalu nih gayung kalau lah, kayak ini kalau pian, nah ya kalau lah, ya kada, kayak ini kada. Nah, tangan kanan ini guru kita jangan terlalu banyak main. Jadi sekedar mencibuk, mengambil, menyimburi, yang bergerak tuh adalah tangan kiri. Biar nang tangan kiri ini nang dimasukkan sunnah membasuhnya pakai tangan kiri. Kalau nyepian ini banyak main berarti kiri kanan. Paham? Paham maksudnya nih? Jadi sistem besimbur taruh saja. Ada nah aja kebanyakan kita kayak ini kalau ya kada. Nah, cibuk tak jeres kayak itu kalau. Nah, ternyata tangan kanan ini jadi guru kita ini nang membersihkan atau menggosok dengan tangan kiri, dan setelah itu selesai berdoa membersihkan dan menggosok dengan tangan kiri. Maksudnya tangan kiri ini jangan main, jangan tangan kanan ini terlalu banyak nang main. Kalau terlalu tangan banyak kanan nang main, jadi berarti kita beristinja tuh kanan kiri kada terpakai sunnahnya. Paham? Jadi cukup ambil cibuk yang banyak itu tadi, simbur besimbur aja, seret. Nah, sambil digosok. Jadi nang main itu adalah tangan kirinya. Nah, ayo, banyaklah. Tahu aja kita membasuhnya pakai tangan kiri, tapi kita kadang kanannya bergerak benar. Jujur kada? Tangan kanannya bergerak benar kada? Nah, mulai hari ini kurangi nang kanan tuh bergerak benar. Nyaman lagi mun diisi selang. Cukup mengatung akan selang ya lah, seret kirinya nama menggusok. Nah, dan diintihi juga di tangan kiri ini ada kada masih warnanya, baunya, rasanya, ainun najisnya masih berikit kada? Masih berikit, masih berarti belum bersih. Sampai kapan kita membersihkannya itu? Sampai kasat juga kita. Kasat itu orang Jawa apa ya? Sampai peret. Sampai kasar, kada perlu jowo bunyi na kayak membasuh piring, cicit, ya kada perlu. Artinya paham aja sudah kasarnya na kayak apa, ya lah. Alhamdulillah. Lalu berdoa, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahishi. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahishi. Apalah? Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Artinya apa? Allahumma ya Allah tahhir qalbi, suciakanlah hati ulun
minan nifaqi daripada sifat-sifat munafik, wa hassin farji dan pelihara daripada kemaluanku, minal fawahish daripada kejahatan-kejahatan. Masuk kejahatan yang macam-macam. Nah jaga nanti tetap. Yang kelima, keluar WC dengan mendahulukan kaki kanan. Nah, Pak membaca Allah matahir qalbi itu kan masih dalam WC. Membacanya menyaringlah ada di dalam hati aja. Pas sudah yang tadi, lalu di dalam hati baca Allah matahir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahish. Jadi guru kita bilangnya ketujuh mah amal nang itu jisidin, orang itu tadi dijaga akan dipeliharakan Allah dan rezekinya ditambah oleh Tuhan. Bilang ketujuh mah amal dah. Nah, kelima keluar WC dengan mendahulukan kaki kanan dan berdoa. Jadi bila sudah tuntung biar itu tadi bersih sudah bertahan, lalu keluar pakai kaki kanan. Berdoanya di luar. Apa doanya? Jangan tertinggal nang ini. Gufronaka. Gufronaka, gufronaka, alhamdulillahilladzi adhaba 'annil adha wa 'afani. Nah, jadi jangan tertinggal guru kita tiga nih. Gufronaka, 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 alhamdulillahilladzi adhaba 'annil adha wa 'afani. Banyak orang yang meninggal gufronaka nih guru kita. Jangan ditinggalkan. Apa nih kalau gufronaka. Nah itu tadi. Jadi 5 hal ini yang disunahkan di dalam qada hajat. Ulun ulangilah. Qada hajat artinya membersihkan kotoran setelah selesai qada hajat. Apa istinja artinya membersihkan kotoran setelah selesai qada hajat. Dengan sunat-sunat dikerjakan sewaktu qada hajat tadi. 1. Menyediakan air mutlak. Air nang 2 kulah nang suci lagi mensucikan, kita masuk ke WC sunnah hukumnya membuka keran. Habis itu atau batu atau kertas cibuk banyu mengerida batu kertas andak di hadapan kita. Nang kedua menutup tepak. Nang ketiga masuk WC mendahulukan kaki kiri. Bahkan ada tambahannya jangan kada bersandal. Jadi khusus sandal masuk WC itu ada kayak sandal. Anu guru aja sandal buruk-buruk, ada apa sandal buruk kah? Anu guru aja di rumah tuh nang kanan paget, je nang kiri paget juga nang nih. Nah yang kedua bunting itu nah ambil nang salah satunya tadi. Jadi kanan kiri walau berbeda warna. Anu guru yang ada di muka rumah ulun tuh je kanan keduanya. Ada apa juga asal sandal. Mengkawal yang memakai kanan keduanya itu kayak apa? Nah terserah yang penting besandal. Kadang mohon maaf nukar kuota kita mampu 3 kali seminggu, tapi nukar sandal nipon swallow nang murah aja kada kawa gesan menyempurnakan ibadah kita ketika qada hajat. Nah keempat, jangan kada ingat membersihkan atau menggosok dengan tangan kiri tadi ulun padahkan dia guru kita. Tangan kanan jangan terlalu banyak main, tangan kiri nang bergerak. Tangan kanan khusus gesan menyimbur aja, kada usah banyak bergerak. Nah, ini banyak nang orang kada memakai. Jadi kalau pakai keran, pakai apa? Pakai semprotan kayak di hotel-hotel tuh, ces, nyala, ces, ya kayak kalau. Nah, pakai itu tuh cukup nang semprotakan aja. Jadi kada perlu gerak-gerak akan selangnya kayak pemadam tuh dia tidak perlu. Nah, jadi gosok yang menggosok tugasnya tangan kiri, biar dapat pahala sunnah tangan kirinya. Tangan kiri nang menggosok. Nah, kelima keluar WC pakai kaki kanan lalu berdoa gufronaka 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 alhamdulillahilladzi adhaba 'annil 'adha wa 'afani. Ya Allah, ulun berharap ampunan pian, ulun minta ampun Tuhanai, ulun minta ampun Tuhanai Jupian yang telah menghilangkan segala gangguan dan menyehatkan ulun. Banyak syukur kita, minta ampun lawan Tuhan kita di dalam WC ini kan banyak mengingat macam-macam. Kalau Bu, iyalah di luar WC pengen kada ingat napa-napa, tapi ketika di dalam WC hayalan tingkat tinggi ya kan? Iyalah pagi. Dan kada boleh di dalam WC itu usahakan jangan makan minum lah. Itu haram hukumnya dalam WC makan minum. Karena ada bab selanjutnya kan. Belum padahkan berdahulu. Termasuk berokok lah guru, termasuk berokok.
Berokok itu adalah syurbud dukhan, minum asap nih. Artinya apa ya, sama kayak makan minum. Jadi laki pian pada hibulah nang berokok-rokok di WC ketika qada hajat tuh. Haram tuh hukumnya. Jangan lagi tuh berokok-rokok di dalam WC. Nikmat bener jeleh tapi kada sojo pangulung. Jar nikmat bener apanya lah. Ajakan nang minum kopi di luar nyaman bener lo pagi, apa di dalam WC berokok. Janganlah. Jabul atau WC nata angkat sekalinya di dalam WC berokok. Jadi jangan lagi berokok. Nah itu 5 hal yang disunahkan. Istinja artinya membersihkan kotoran setelah selesai qada hajat. Nah dengan air mutlak atau batu atau teteh atau seumpamanya, sehingga hilang baunya, hilang bendanya, hilang rasanya dan warnanya. Silakan nah hendak bertakon monggo silakan masalah istinja tadi. Kira-kira mudah dipahami ya. Silakan ibu-ibunya nah hendak bertanya masalah istinja tadi. Silakan ulun hadangi itu kita sholat isya. Jangan ditakan-takan. Ayo, monggo. Bisa supan-supan karena as-soal nisful ilim. Bertanya itu separuh ilmu, Bu. Kalau pengen ragu-ragu di dalam WC itu, silakan. Ada yang ditakan-takan? Monggo. Ye, silakan. Di dindingnya anak masuk WC. Kalau di luarnya jangan ada apa-apa. Di dalam udah boleh. Tulisan Arabnya tuh di dalam. Nah, guru aku pernah bertakon lawan guru kan. Masalahnya di sini Latin itu pun kita membacanya di sini pakai bahasa Arab kalau di sini. Walau tulisan Latin di sini. Kecuali bahasa Indonesia aja. Tulisan bahasa Indonesia nah, artinya tak ada masalah. Tapi di sini tulisan walau di sini. Soalnya waktu belum duduk lawan guru Samu, belum duduk lawan Ustaz Hajat tuh orang ini tulisan Cina, wae. Memberikan amaliyah nih. Ini betapa amaliyah kalau orang Cina nang datang nih. Nah ini yang tibarnya lu ngambilakan ke situ kiasnya. Datang orang Cina nih menulis amaliyah, dibacakan lisidin, ditulis pakai tulisan Cina tuh Bang. Tulisan Cina adalah nang abjad Cina tuh. Berarti Jisidin baca apa Jisidin? Bacaannya sama nah kayak Arab tuh tadi yang dibacakan tulisannya tulisan Cina. Nah kayak tujuan kita bilanya menulis, kita nih niatnya tadi bacaan tadi anak masuk WC misalkan dengan bahasa Indonesia Allahumma jembian tetap membacanya pakai bahasa Arab kan. Nah jangan. Itu yang namanya kias ulun ketika guru memadakan angka itu. Nah jadi janganlah. Pun di luarnya ada apa-apa. Di luarnya ada apa-apa. Di luarnya. Di luar di dinding luar kaki. Jangan jual di lawangnya diandang. Soalnya lawang tuh otomatis biar masuk ke dalam kecuali alat pembukaannya keluar. Bila ke dalam berarti masuk ke dalam besek. Nah, ini usahakan jangan di lawangnya, diiga di dindingnya gitu nah. Sekira jangan di dalam besek. Otomatis bila biar membuka kayak gini nah. Ya kada, masuk kada tuh. Masuk. Jangan dia kayak itu. Nah, silakan ada lagi Pamlah, Ferdi kah adik, Ferdi lah. Jadi silakan ada lagi. Cawi, ada yang takut kan? Silakan. Paham aja lah istinja tadi. Bu-ibunya silakan. Ada, Bu, masalah istinja tadi, Bu. Paham aja lah. Hah? Bina-bidiannya antara dua, pian-piannya antara dua gitu nah. Entah paham lalu, entah kada paham lalu. Itu tapi ulun yakin pangguhan dia ini pemahaman mudahan diberi paham oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah kita lanjutkan karena di pertemuan yang akan datang. Haram yang dikerjakan waktu qada hajat. Nah ini haram bilanya waktu qada hajat yang dikerjakan apa yang diharamkan. Insyaallah kita sambung di pertemuan yang berikutnya. Mudah-mudahan kita diberi sehat oleh Allah, berikan panjang umur, taat dalam beribadat, menjalankan syariat Rasulullah. Mudah-mudahan istiqomah di dalam dakwahnya baginda Nabi, dan mudah-mudahan kita berdatangan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Tahlal minta ridhonya dunia akhirat. Wal afu minkum hadanallahu alaikum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah, masyaallah, la haula wala quwwata illa billah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ya Rabb Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma fir lana dhunubana wa liwalidina wa qadayana kullaha. Allahumma ja'al jam'an hadha jam'an marhuma tafarruqan min ba'dihi tafarruqan maqsuma. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi washabbihi wa barik wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli